siempre había defendido que esta cosa pasa. Sentí una patada a mi vanidad y pasaron más de 4 años y nunca nos vimos. Y en un aeropuerto a lo lejos creí verte pasar. Y un amigo en común me invitó a alguna fiesta contigo. Cuando ya estaba dentro me quise marchar. Y de vuelta a Madrid me paraba en objetos perdidos. Ahí estaba el olvido, ¿de qué sirve ya? Tú jamás sabrás lo que pasó, yo jamás te diré por qué no. Te tuve que acabar.